Umbutho wesisa iMen and Boys Foundation ngokubambisana neTyalike iChurch of Scientology eRhawutini uqaphela usuku lwamakhwenkwe eMzantsi Afrika ngelokukhuthaza abantwana abangamakhwenkwe bazeke emzekweni wamadoda andilisekileyo. Injongo yolusuku kukuba siqokelele abantwana abangamakhwenkwe kuzwelonke njengoba sesitshilo, sibafundise indlela yokuziphatha, sibafundise izimilo, sibafundise lento kuthiwa yi-life skills, sibafundise into yoba mabakhule behlonipha amantombazana, bakhule behlonipha abantu abangomama, sibafundise into yokuba bazigwebe kwizinto ezingendawo ezifana neziyobisi nezinto ze-crime, sibafundise into yoba mabaziphathe kakuhle bahambe isikolo. Kubalulekile ukuba amadoda abe ngumzekelo ophilayo ebantwaneni abangamakhwenkwe kumba olwaluko, ukuphathwa kakuhle kwabasetyhini, indlela yokuziphatha ekuhlaleni kwakunye nokucezela ulwaphulomthetho. It's not about how much you as Masoja, as Nkonzi, you accomplish. It's about how much you give. I have to give of myself, and it's not only this event, but let's specifically speak about this event. We need and we have to continually come and motivate, because motivation is two ways. It's a motive for action. Always about action of becoming men. It's not something which happens once. So we have to come continually. It's like a bath. You have to bath every day. Umongo omsitho walonyaka kukufundisa abantwana abangamakhwenkwe ngobungozi botywala neziyobisi. Kwiindaba ze-SABC ndinguJoe Mancia.